Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Marama, cauravou kei na gone, bula vinaka na gone, ni sa bula toka mai. Io. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Na veitokoni vinaka na iPunjas. Vinaka. Snack crackers for moments worth sharing. Na noda porokaramu na mati. Na veiyakavi taucoko sara, 6 ki na 7 na kaloko. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ele noda moni ni tokani. E o Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Totoka na nomuni bui ni ga, kei na nomu masiku bui. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Momo. Io, i sele, vinaka vakalevu. A totoka, o raica toka na itobu qori, na cava na mataqali tobu cava qori? Qo na seashell. Oi. Na cava na kena qani vivili? Qani vivili, io, qani vivili. I sa dina, sa dina. Na nomu de qani cibi. De qani cibi, na qani cibi. Qani cibi tale ga dau vakataki me. Io, dua tani sara qori, io, qani qo. Io. Io. Sa tu ga na qani vivili matailalai. Sa dina. Sa vakavinavinaka vei ira na noda marama. Na kena turaga tale ga. Io. Era dau matai sara. Era dau matai sara. Io. Na kena biu vata. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Toka, toka. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni lori, taxi, ni minibus, ko na cakacaka, so ra vakila tu na matamata ni draki ena yakavi vinaka nikua. Io. Vakabula tiko yani ena yakavi ni vakadromu siga nikua, ena vuku ni veitokani, ena vanua cava ga o ni veisamati voli mai kina. Levu na koronivuli era qarava nikua na nodra PTI. Isa, vinaka. Na kena vakacavari na ikarua ni wasewase ni vuli kei na veika era sa mai rawaka kina o ira na luveda. Dina. So na ka era rawaka vakavinaka kina, so na ka e sega sara ni rawaka vakavinaka kina. Eda vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni veika eso kei na veiqaravi levu eda qarava tu na itobotobo dau ni veisusu vei ira na luveda, e? Bula vinaka. Vinaka. So, hands together. Io. Right. Veiqaravi cecekia vei iratou na gone i vale. Vinaka vakalevu qasenivuli. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Duidui gone vuli, duidui tovo era kauta vata mai, right, vanua era cavutu mai kina. Io. Qasenivuli. Dina sara. E saga me just-taki koya. Io. Ena veimataqali gone era tiko ena loma ni nona. Totoka, rakorako na nomu isulusulu nikua. Dina sara. Taciqu. Ni Vakaraubuka, totoka Vakaraubuka. Vakaoti, sala vata kei na bui ni ga. Right. Sa qai vo me. Qo mai, io, tiko qai vo na kabel. Sega. E vaka e via malumu vakalailai o koya nikua. O raica ni vaka e malumu vakalailai na. A malumu baleta me sala vata kei na isulu au toka. Alright. Alright. Na gauna cava, na gauna cava? Baleta rua na siga sa oti qo, au raica ni kodro vakaca sara tu ga na koli. Au kila na koli e lai lobo beka na gucuna. Au vakabula tu yani ena vanua levu ni sa tu. Au vakabula. Ela veivakamanuataki, e? Au vinakata tiko mo rogorogo ni ka me sala vata kei na noqu isulu, noqu ni vakasagai au. Io. So ra veidredrevaki tu loma ni basi ena yakavi vinaka nikua, ra marautaka tu na nodra suka tu na cakacaka. Right. Ena vuku ni kena sa cava tale e dua na macawa ni qaravi tale. Dau tukuni tu vaqo na vakadromu siga, dau tukuna na kena motto. Me da dau vakadewataki tu vei keda. Io. Ni sa cava vaqo na Vakaraubuka, kena ibalebale ko sa achieve-taka na nomu target. Dina sara. Kena ibalebale veisiga, na veimacawa dodonu me tiko na noda target. Right. So era sega ni achieve-taka na noda target, na baleta beka na osooso kei na drakidrakita ni bula era sotava tu, kua ni suka i muri, e? Toso tiko ga i liu ena kena sagai na vakatorocaketaki na nomu bula, kei na bula ni nomudou vuvale, kei na noda veivuvale taucoko sara. Me rawa ni dua na vanua vinaka eda na cava kina, ni cava e dua na macawa ni qaravi. Josefa Wiri Ono kei na matavuvale mai Veikoba, vakabula tu vei turaga Tovata, vata tale kei na vei Momo Wili. Io. Siga levu tale kina na Yellow House, dou sema voli mai Veikoba. Right. Ena siga vinaka nikua. Dua tale ga na wekadatou draiva ni taxi. Io. Sema sara tu mai qo, voleka tale i Colo-i-Suva. Right. Sema tale tu ga mai kina vei na wekadatou ya. Ne, draiva ni taxi. Na veiqaravi, io. Donu vakavinaka. Ia, vinaka tale ga yani ena vanua levu ni South Wales, mai kina o turaga tau Semu Waituruturu. Io. Ena vuku ni veibulagoci toka. Io. Ko dou sarava tu ga mo cegu. Seru Veitureki? Sega, Semu. Oi, Semu. Io, Semu Waituruturu. Oi. Ko dou kacivi kemudou vata mana levu. Oi, oi, drau bula, drau bula. Dou vakarorogo koya. Oi, okay. Ko dou vakarorogo vakalevu na Viti FM. Right, right, drau bula, drau bula. Vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi mai sala dua qori. Sa dua na ka na nona dredre vaka tu koya, turu koya, sa dua na ka o rau na turaga qori, o Aci. Io. Vaka me rau sa lai tova tale tiko vata kei tamana levu. Io. Me rau qai vakabuturaki iko. Ni ko iko sa vakawati Vugalei, tobu ni qio kena ibalebale iko sa mai Vugalei. Right. E, koya sa tara tomo tamana levu. Alright. Io, ko sa mai Bua. Sa mai Bua. Iko bera tiko vakalevu na nomu rider. Io. Bera tiko vakalevu na nomu rider. O sa toro qo. Io, tovolea mo vakasaqara na dal kuni vakawai. Io, kuni vakawaitaka me tataqiriqiri. Vakanuinui vinaka tu yani, Vacavivesi. Final, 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 o Messi. Vakadua. A nona yaca qori. O koya? Io. Dua na ka sa laurai tu vei koya. A cava? O koya na gauna sa lade mai kina qo Argentina, koya se tekivu koya se timi ni Morocco. Morocco, right. Oti a lade mai. Right, right, yeah. Sa ga o ira kece na veitimi eso. Ni ratou mai Vugalei, o ratou mai Morocco. Na nona vakadruka i England. Io, cava? O rarawataka nona vakadruka i England. Na cava e mosi tiko kina? Baleta ga niu vinakata meu wini England. Ni tu kina noqu favourite player, favourite soccer player. Okay. O, ko sa vakacegu, David Beckham. Oi, ani dua na vuravura tani sa tu kina o iko. O iko sa koti keirau sara ga i eli. Sega. Mai. Au sa tukuna vei koya, au mamarau e vaiyalayala ga. Kedaru me daru marau tiko. Ni o tiko kea o nona yaca. Vakadua, na veitokoni me daru veitokoni kina. Na 50 na milioni sa rawa. Ni na rawa. Vaka ratou rawa, vaka ratou rawa tiko na ratou wini, vaka na dua na gaunisala butobuto. Io, na cava, gaunisala butobuto vaka. Ratou vaka ratou sumi referee tiko beka. Sumi referee vacava ni tamata kece qito e milioni tiko. Sega ni dua na sumi referee, kevaka mo raica na caqe, ni curu vavinaka sara tu ga. Io, io. Sega tale ni dua na sumi referee, ai, e la. Okay, au tarogi iko ga. Argentina. Raica, ruarua. Ruarua. Odds. Odds. Io, ruarua. Rai tu na isulu, kerekere. Okay, okay, okay. Io. Io, io. Raica tu na vaqara na ka damudamu vua, e sega ni laurai tu na damudamu. Sega ni laurai, e laurai tu ga e tebe ni gusuna na tiataki Spain. Io, raica ka tu. Ni damudamu ratou siqeleti. Dina sara. Io. Cava? Na noa sega ni damudamu. Sega ni damudamu na noa. O koya e tokona tiko na matimi ni Spain. Right. Ia, sa oti e 60. Ni England. A cava? Sega ni damudamu ni England. Io. Alright, sa mai davo vavinavinaka. Kena dau ni veitokoni. O ratou jesi vulavula. Io, cava na veivakaraitaka? Sega, i tamani veivacu mada ga o ratou na dau ni veitokoni. Io. O dau ni veitokoni ni Aja vata kei na dau ni veitokoni ni England, ni oti mai na kaya vua na. E dau vatu vaya, na Oi. Ko ni qito soka ya. Right. Na ko ni qito sau levu, ira na kena fans, woo. Io. Sa vakatoka yaca mada ga, era vakatoka yaca taki na dau qito. Io, io. Io. Na veika lelevu e dau yaco, na qito football e dau tani. Mai. O koya. Tani mai na veimataqali qito taucoko. O koya, o cei o dau qito qo ni England, o Raisi. Io, o Raisi. O Raisi. Io. O dau qito tale ga ni England. Rice wine. Rice wine qori na qase ni ja. Dua na gauna ya. Da qai raica na gauna qo. Dua na pakete rice wine dau tu mai ni mata. Qarauna tarovi. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ia, tamani ka vakarica, Dredre Ga Mo Cegu, tamani vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Donu vakavinaka. Seconds for moments worth sharing, na vakadre vei kemuni kece sara na wekada ni sa bula toka mai na yakavi vinaka edaidai. Right. Marama tina, turaga tama, vei kemuni na gone, au vakabauta ni sa mai cava nikua. Io. Dua na siga ni parents interview. Donu vakavinaka. Ka era rawata na luveda. Right. Kina, da bolei ira tale tiko na veimalumalumu eso. Wa ira na taviogo. Na veitarogi. Da donu meda na vukei ira kina. Io, dina. Da cakava tale tu na extra research. Right. De dua na ivakavuvuli nei nana vata kei tata, Io. Ai, nei qasenivuli. E sega tiko beka ni toboka rawa tiko gonevuli. Oga kedaru nana vata kei tata, ra dau cakava tale ga na nodaru research. De rairai, nodaru na vakamacalataka vei boy, se vei lewa, ena rawa ni taura rawa koya, ciqoma rawa kina. Right. A vei keda na itubutubu da sema voli toka mai na yakavi vinaka nikua. O, kabani Rusi, soka, vakacava tiko na talent. Vakadua, vakadua, right. Vakadua, marautaki koya na siga ya, dua na ka tale ga au raica ni marautaka koya na nona qito. Eratou cabeta na fainala. Timi ni Bangladesh. Bangladesh. Bangladesh, mai. Kora na kirikiti. O cei na koronivuli qori? Bandu. Bandu. O, Diri Bandu. Bandu Memorial School, eratou a fainala vata kei na koronivuli na Vishnu Deo. All right. Vishnu Deo, au sa keirau, au vaka meu sa qai dau vakataki koya toka. Vishnu Deo, vuli mai kina noqu primary. Oh, okay. Sa vaka keitou champion qori na qito soka. Ia, eratou wini tale ga, eratou winitaka rua na tagane vata kei na yalewa na matimi ni Vishnu Deo ena vatavata ni under 12. Right. Ia, ratou qai wini o ratou Rusi? O ratou yacova na fainala. O ratou O ratou fainala ga na vata kei Vishnu Deo. Vishnu Deo. Sa dina. O ratou qai lusi mai kina, o ratou karua, o ratou. Ke bale kevaka me na vakaukauwa tiko o Rusi, mo na vosa tiko vua, susugi koya vinaka tiko. E rawa ni yaco dua na gauna me sa na lai vakaitavi ena FIFA. Vakadua. Io. Vakadua. Rawa, rawa sara. Vakadua. Na kena maroroi tiko na talent ni soka, e rawa ni lewena na matatimi ni dua na vanua Ba, se Manurewa, se Suva. La, toso cake tiko ya, sa na bale ni tukuna tiko o ratou na Fiji soka. Ia. Fiji football, e? Fiji. Na yaco sara na 10 na yabaki mai qo, sa rawa ni qai yacova o Viti na ivakatagedegede ni FIFA. Oi. Ia sa rawa ni qai ganiti Rusi ni sa na toso cake tiko mai qori. Me na lai yacova sara na. Qai sa na qai toqai vaqo vua na ivola talanoa, vua na ivola tukutuku, vua na monalivaliva. The Vugalei Legend. The Vugalei, e? Sa. Raica. Aya sa na boi. Sa dua na ka sara ga. First Vugalei legend to feature in the FIFA World Cup. Vakadua, vakadua, vakadua. Positive tiko na rai, positive tiko na rai, da cakacakataka tiko na nodra bula na lewe. Yes. Me yaco dua na gauna me ra na rawata na veika eso, me ra biuti keda i muri na itubutubu. Io, na veika, au mai. Au tukuna vei iratou i vale, na veika na nomu tatadra. Right. Kua ni vaka me, au vinakata meu toka i ra, e? Io. Meu qasenivuli ga. Iko na nomu tatadra e liu sara. Dina sara. Nomu principal. Right. Au vinakata meu Prime Minister. Na Ministry of, io. Au noqu target tiko meu noqu se ka levu Prime Minister. Prime Minister ga, lai president sara. Io. E? Lai kovana. Sega, na president ko lai vale tiko ko, levu tiko na Prime Minister. Na noqu target tiko meu na dabe vakadede tiko e valeniwalesi. Yaco na gauna meu na sa na lai Prime Minister sara. Io. Ya na noqu se target tiko mai na Prime Minister. Sa na Prime Minister ni valeniwalesi. Prime Minister ni valeniwalesi, me rogo levu vale tu ga. Kena isevu ya? Io. Kena isevu, e? Kena isevu. Ni keitou mo kabani ga mo keitou. Io. Aya, o sara ga ya. Io. Kua ni beci iko, iko rawata. Io. Sega ni dua na itutu i kena Prime Minister. Io, sivi na dua ena 10 na miniti, Nations Championship o Viti vata kei na matatimi ni Scotland. A kacivaki na timi. A kacivaki tale ga na cauravou, sa dodonu me da na tokoni iratou. Dina mada ga ni ratou mai druka voli ena vica na qito sa oti. Io. Ia sa dodonu me da veitokoni tiko vei iratou. Right, donu vinaka, tiko na gauna noda tacake, tiko na gauna noda druka. Io. Ia da vakaukauwa, tokoni iratou tiko na cauravou, da na veitokoni. So na gauna na vosa da dau cavuta, era ni vakavuna tale tu ga na druka. Dina sara, vakamosi yalo. Vosa e mana. Kevaka iko cudru, iko rarawataka tiko na nodratou vakaitavi, era ni vakavuna tale ga na druka. Donu vakavinaka. Koya ni ko positive. Right. Dau tokoni iratou na veigauna vinaka taucoko, vosa vinaka tiko ena veigauna taucoko. Ena vukei iratou tale ga me ratou na toso cake, na ratou rogorogo. Dina taucoko. Ia, ena vuku ni sotasota ni rakavi, vakacava na ma soka, au sa odds tu ga au na fainala ni FIFA. Dua na itukutuku sa via vakadeitaka o koya, tukuna o koya na druka. Sa oti qo e 60 na yabaki, rau qai sota tale na FIFA World Cup. Io. Na matatimi ni Spain vata kei Argentina. Vica? 60 na yabaki. Yawa sara. A? Otioti ni gauna rau sota kina na 1966. Sa dina. 60. Kevaka io, e dua na yabaki, e? Io. Rau sota kina ena group stage, ena dua na yabaki vakacaca sara. Oti 60. Sa dina. Na yabaki nodrau qai sota tale qo, me rau sota ena FIFA World Cup. Bau yawa sara ga ya? Yawa. E, Argentina. Io. Mai. Iko? Odds. O Spain tu ga. Spain, o Argentina, o koya eratou taraba tu ga e dua, o Messi. Io. E? O kemudou? A dabe tu ga o Messi. Io, dina ni ratou sa, ratou kila tale, tiko tale ga na kila ni qito soka, na experience. Ia, na timi ni Spain, na sete tiko kina. Io. Vakaci loloma. Varau sarava. Tu na bet, tu vacava, tu bet. O keitou sa qai winitaka ga vakadua na FIFA. Io. Ia, na gauna keitou sa cabe ni vaqo, sa tale suka lala. Io. Na vaqo ni vaqo sa. Io, ni sa qai vakadua. Ena sega ga na suka lala, baleta kemudou, kauta ga na 33 na milioni. O cei tukuna? Spain. O cei tukuna? Sa tukuna, runners up. Sa tukuna tiko ga runners up. Sa na keitou na winitaka qo na World Cup qo. A? 60 mada ga na milioni era sa petition taka. Io. Me sa vagalalataki o Argentina ena FIFA World Cup. Baleta? Io, qori petition wale tu ga. Yes. Io, dau ga, dau baleta ni laurai tiko ni vaka me ra bacani tiko beka na dau ni vakatakisivi. E sega ni dua na bacani, sega ni dua na bacani. Kevaka mo raica na veika kece cakava tu ya, e sa cakacaka ga i ke, au mada ga. Au sega ni sarava na qito nanoa. Io. Au vakarorogo tu ga na retio, au qai lai sarava na kena clip, e. Right. E so era tukuna ni offside, e, ni offside. Dua na laini bulia tu mai dua ya, dua na laini. E tamani veve levu tu na laini ya. Sa dua na veivakacalai levu na lawa tukuna qo, a, ni tukuna o referee vukea tu na qaqa. E cava o referee tara tu na polo, referee tara tu na goal. Na raica na shot tu. E levu na foul, cakava tiko o Argentina, e. Foul na. E, tiki tu ni qito. Tiki tu ni qito. Na ka dredre, sega ni rawarawa na 5 na milioni, 50 na milioni. Kena rawarawa ga tu bet. Vakacava? Vica? Lewa. Lewa mai, mo lewa mai, sukuraki Spain cake tiko mai. $100 na $100 na dola mai. Set. Mai ke. Mai James. Mai. Mai. Set. $100 na dola. Okay, e cava na lawa? Cava na lawa ni bet qo? E cava? Siga Moniti mai qo. Right. Io, sa kila, ena bena oti na qito na qai soli. Okay, tou via kila ga, e cava? Ni sa, io, ni sa qaqa o Spain, o kemudrau nomudrau $100 na dola qori. Mai ke via. Alright, set. Mai, io, okay. Ke rau sa qaqa, nanuma tiko ke rau le rua, ke rau. Dola, drau na split. Sega ni rawa, sega ni rawa ni vaqori. Io. Sega ni rawa, me keirau kara. Na gauna sa na wini kina o Argentina. Na ka mo mai via dola drau tei kemudrau. Ni $100. Ni $100. $100 ga, io, $100 ga. Kemudrau na qai wasi na $100 ya. Okay. Kevaka sa wini o Spain, nomudrau $100 qori ke. Okay, sa na vaqo. Io, io, sa na vaqo. Mai. Me vaka ni o kedaru, dua ga na timi Argentina. Right. Daru sa na $50 me veiraurau vata kei na nona $100. Okay, set. Fair kina. Right. Donu vinaka. Donu vinaka. Io. Donu vinaka. Vei kemuni na sema tu mai na. Kevaka o sa keirau sa qaqa, mai. Solia mai na $100 qo. Right. A matata, e? Mate. Era vakajijiri tu qo, era na sarasara tu qo, kei na vakarorogo tu mai. Sega ni veisau na lomamu. Sega ni veisau. Right. O yau sega ni dau suka. Oh, yeah, right. Io, vaqori tiko, vaqori tiko. Sa sega ni dau suka, io. Toso tu ga i liu. Oni vaka kei tua. Io. Sa bole na 2000 sa lusi o Australia na World Cup ya. Tua na turaga ni Dodomo. Mate vei? Qo na lewe ni Vanua Levu. A se te tamana levu, e? Donu vinaka, donu vinaka. Vei kemuni na sema tiko mai na bet sa caka tu qo. Era welewele na 55 na milioni tu me veitalanoataka tu qo, dua na dola lailai sa. Veiraravuitaki tu qo. Io. Ena no sweat. Na ilavo qo, no sweat. Io, donu vinaka. Donu vinaka. Ia kevaka sa na qai mani wini o Messi, me sa na wini o nona yaca qori. Io. Sa na veitalanoa qori vata kei nona yaca, me sa na vagolei mai dua na tikina ya me nomu. Sa na donu. Io. Cava me nomu kina? Me na soli, me na nomu, mo qai raica kina ya na yalo tu na timi ni Argentina. Yalo tu. E, na yalo tu. Kua ni vakau mai vei iko, kua ni vakau mai vei iko, vakau ga mai vua. Okay, set. Vakau mai vua, me na yaca. Io, na qai oti ya sa na qai soli yani vei iko. Io. Na nomu ivotavota. O koya sa na qai lewa e vei na vanua me na vagolei iko kina. Iko vaka mo sa remote taki. Io. Na ilavo. A qai kidacala mai vaqo. Sa laurai tu mo kaci na vanua Vaturumuto. Io. Ena qai, o na vakabula tiko yani vei Bernard Jaire. Bernard Jaire, vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai na vanua levu Amerika. Na ilavo ya, sa na kauta tiko mai Bernard Jaire. O, io. A Bernard Jaire na yaca mai Viti, na macawa vei iko. Oi. Io, sa na qai mai solia vei kemuni. Dua na turaga ni Rotuma. Mister Bernard Jaire, vinaka vakalevu. Donu vinaka. Dua na ka mada, na kili sivi kemuni tale mai na veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for Momo Dosere. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with Viji and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for Moments Worth Sharing. Ena yakavi ni Vakaraubuka ni nikua, ni vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ni macawa tale ga qo, na mataka na vakayacori tale tu ga kina na nodra qito na luveda. Io. Na gonevuli mai na SS Vakara ena vakayacori tiko ena, cava na rarama ni Sigatoka? Lawaqa Park. Lawaqa Park, na final ni Western Zone. Io. Vei ira na luveda mai na ivatavata ni under 15 kei na under 18 kei na raluve. Ena wasewase e loma, ena qaravi tiko ena rara ni koronivuli ni Suva Grammar School. Qori. Va na koronivuli mai na Marist Brothers, ratou lasika cake ena ivatavata ni semi final. Mai na Vualiku kei Tailevu, na tokalau ni noda vanua, na wasewase na tokalau. Ena qaravi tiko na qito qo ena rua na rara. Mai na rara mai Natovi, na Saint Vincent's College Ground, kei na rara mai Dawasamu. Mai Dawasamu na vakayacori kina na semi final ni under 18. E tolu vakadua na ka lelevu na vakayacori kina. Matai, na o Lalin, na koronivuli ya, o koya undefeated tiko mai ra ya. O Lalin Memorial School under 18, o rau na semi final tiko vata kei Saint John. Kena ikarua, na vakayacori tale tiko ga na Lutu Bula Trophy. Dua na trophy rau dau valataka tiko o RKS vata kei QVS, rau dau valataka rau vakalevu na gauna na final, qo rau sa na valataka ga ena semi final ena rara ni koronivuli mai Dawasamu. Kena ikatolu, na defending champion ni Deans e tiko mai na Vualiku kei Tailevu. Kena ibalebale e dua na vanua vakanamata tiko kina vakalevu na Fiji Secondary School Rugby Union ena vuku ni sotasota ena macawa qo na semi final ni Eastern Zone Rugby Competition. Gole kina iko. Sega ni macala, se bera tiko ni macala e dua na kena ilakolako. Kevaka o na gole kina, oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa dodonu mo na gole. Kevaka e sega, na mataka caca ni mataka, au na qai gole sobu tu yani, waraka tu ga na nodratou ituvatuva na veiliutaki ena vanua ni veiqaravi. Vinaka vinaka vei kemuni kece sara na vuli, o ni na laki vakaitavitaki kemuni tiko ena siga ni mataka. Ena vuku ni qito duidui eso. Right. O ni na laki vakaitavitaki kemuni kina ituvatuva dau ni veisusu bibi na noda tokoni ira tiko na luveda. Dina sara. Ena vuku ni veika era malele voli kina na yalodra na qito, na veika vinaka, e? Donu vinaka. Malele voli tu kina na yalodra ena veigauna tu cava sara. Marau na vanua levu o Spain, ni sa dede sara na gauna. The best. Ratou qai basika cake mai kina fainala. Fainala. Right. O itutu ni gauna 2010. Ratou a laveta kina na bilo, ratou sasaga sara vakaukauwa na kena matatimi. Io. Na kena liga ni veiqaravi. Kena ibalebale 2010 a sa oti qo e vica na yabaki? 2010? Io. Oti qo ono na yabaki. 16. Io, sa qai basika cake tale mai na matatimi. Io. Ni Spain. Io, right. Dua na rua na cauravou, ra yabaki 19. Io. Vakasakiti sara tu na nodrau qitoqito ya mai Namala vata kei na kena ikarua. ena matatimi ni Spain. Ratou saga tale tu ga o ratou me ratou na biuta e dua na ivola itukutuku. Ia, eratou na saga tale ga me ratou na vakamoce ki na FIFA World Cup ni vakabauti tiko ni sa na iotioti ni nona FIFA World Cup qo Lionel Messi. Ia. Me vaka Ronaldo, ena nona sasaga tiko na cauravou qo. Ia. Me back to back. Right. Na nodratou qaqa, me ratou qaqa mai na 2022, ratou na saga tale ga loma ni yabaki qo me ratou na maroroya na irogorogo ya. O Messi. Sa vaka ga matana. Ia. O Messi, a? O Messi na yaca na nona nickname o koya na GOAT. O nona yaca toka qori. Greatest of all time. Io, o nona yaca qori na nickname na Ghost. Na Ghost qori na dauvuka. Ia, ni sa GOAT o koya, keitou tale ga mai Kadavu keitou GOAT. Na GOAT. Na greatest of all time. Qo sa na GOAT, the actual GOAT. Oh, the actual GOAT. Io. Oi, sega, baleta ni mai Kadavu qori. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Sega ni rawa ni cala. Vakanuinui vinaka tale tu ga na soqo levu ni Ono Day. Mai, mai. Na tikina vakaturaga Ono mai Kadavu. Isa. Ena qaravi tiko na vica na siga sa koto qo e matada. Sa dina. O ratou na Ono lailai qori. Vakabula tiko yani vei ratou na Ono lailai. Keitou na Ono levu. O Ono i Lau. Keitou Ono levu, o ratou qori na Ono lailai. Ratou kila vinaka tiko o ratou na isema ya. Isa, bula vinaka na Ono lailai mai Kadavu. Vakanuinui vinaka na nomudou soqo. Caka i vei? Dei tiko na bet? Dei tiko na bet? Dei. Na bet na, ai, vaka e malumu tiko na domomu, marau. Dei tiko, dei tiko. Vica na kai, vica na kai. O kila, rogoca, au na kai dei tiko kina, au dau veitalanoa vakadua. Vica na kai. Sega, ko ni via kila na kai. Ei, sega, sega, cavuta mai na kai, me taucoko kina na bet. 3-2. 3-2? O cei 3? 3 o Spain. O keirau na neirau kai, o keirau qo 3-0. 3-0? 3-0. Oi, sa vaka wale ga na tadra. A? Ia, vei kemuni na wekada, o mata na. Sega, au sa vinakata sara ga me sa na vakadeitaki na veitalanoa qo, baleta me ra ni, baleta matai. Io. Ni na qai oti ya, iko na sauti vei keirau. Ni ko na lusi. E sega ni mai, au na sega ni lusi. O Spain o koya na timi kaukaua, ya vei kemudrau na veiwekani mo na vakaraitaka. Ni sa yaco mai na fainala, e? Ia, ni sa yaco mai na fainala. O Spain e kece. Cava? Kece. Na cava e kece? O ratou kece na timi, teammates e. O Argentina e dua wale tiko. O Messi ga e qito duadua tiko. O Messi. O koya e cibitaki Messi tiko ga. O nona yaca na Ghost. Io. Na Ghost qori na Masi Mabeka. Ko sara ga ya. Io. Ko sara ga ya, au leqataka tiko. Na gauna qito tiko kina o nona yaca, o tubuna qori e cakacaka tale tiko ga, rau sema tiko rau, connection. Connection. Ko na raica kina ya ni keitou sa mai lewe tolu. Io, lewe tolu. Io, na ka keitou sa dua bau ga. E wara. Io. Sa ra mai cava tale ga vaka kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vakacava na kerekere, Vakaraubuka nikua. Ko na ghost, ko na cava? Ko na goal. Na vale sara sema vale mai na ka vinaka nikua. Namaka na bet oya, ena qai macala ena macawa mai qo. Ni keirau sa na tara kina na neirau 200 na dola. Sega tale. Sega ni mai drau via 200 na dola. Drau via 50 na dola. 100 na dola, kemudrau via 50 mai. Okay, okay. Ka sa sivi ga i loma mudrau. Namaka yani oti na fainala. Ni sotasota levu. 7 na kaloko. A, vica? 7 na kaloko na mataka ni Moniti sa na caka kina na. Right. Sa na qai macala yani yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Right. Na qai laurai kea, sega ni macala. O cei na mai Dredre Ga Mo Cegu, o cei na yali kina. Namaka tale ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Na veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Mika Qalo, bula. Ni vacegu vinaka. Sa moce, supai.